الإحسان ركن واحد. Ихсан са дестек я. وتحت هذا الركن إما عبادة مشاهدة، أن تعبد الله عبادة رغبة وحب وشوق، يعني أقوى دافع يدفعك للعبادة الحب والشوق، كعبادة النبي صلى الله عليه وسلم. Ва и, чна лагьанай, ихсан са дестек я, ва гьа дестекдин къене ина кьве дережа ава, сад лагьайди, яни вуна акӀ ибадат ийизва, яни вун Аллагь Тааладик, яни пара кӀанз ва дарихмиш хьана, ва Аллагь Таала аквазвай хьиз ибадат авун. نعم. فإن لم تستطع الوصول إلى هذه المرتبة، لا يمكن تخرج عن مرتبة الخوف، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Эгер и дережадиз, яни ихсандин и дережадай ваз физ жезвачтӀа, гьич тахьай и кьвед лагьай, акъваз патавай дережадай авач лугьузва и дестекдин. Ва амани Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал, яни ваз гьам аквазвай хьиз ибадат жезвачтӀани, амма чир хьухь хьи, гьадаз вун аквазвайди, яни кичӀе хьана кӀанзава, кичӀевиляй ибадат ая Аллагьдикай.